Maintenant, je connais parce que ça fait des années que je te vois pas. La troisième fois, je suis allée aussi avec Alors bonsoir, bienvenue dans la péniche Artis. N'oubliez pas d'éteindre vos pigeons voyageurs portables et autres gadgets. Et puis bon spectacle. Merci. Bonsoir, mesdames, messieurs. Merci de nous accompagner ce soir pour l'inauguration de cette exposition, Les Jours Muselés. Et cette exposition, il m'est venu à la tête lors d'un événement qui m'a bouleversé. C'était l'édition d'un congrès pour la protection de l'ambiance et des droits humains, des droits de l'homme, en 92 à Rio. Et à cette époque, on avait pour la première fois, lors d'un congrès de cette nature, accordé la parole aux enfants. Et c'était toute une journée qu'on allait consacrer aux enfants qui, pour la première fois, allaient s'exprimer devant un grand public. Le jour arrivé, la petite fille choisie pour cette speech à donner, on avait réduit la journée à une demi-heure de discours. Au moment que la petite fille a commencé à parler, au bout de 3 minutes, les micros et les lumières se sont éteints. Et c'est vrai. On pouvait aller consulter sur Internet. Ça m'a tellement choqué que ça m'a donné l'idée de Les Jours Muselés. Lors de cette année, Paris héberge une nouvelle édition de ce congrès. Espérons que cette fois-là, on ne va pas museler aussi les enfants. Donc, merci. Merci de votre présence. Et on va donner voix aux gens muselés ce soir. Bon exploit. Peur de voir. Peur de dire. Peur de faire. Peur d'être. Peur, peur, peur! Il est temps de se réconcilier avec soi-même,
d'être bien avec soi-même, de croire en soi et en l'avenir. Il est temps de rompre le silence. J'habite une blessure sacrée. J'habite des ancêtres imaginaires. J'habite un vouloir obscur. J'habite un lent silence. J'habite une soif irrémédiable. J'habite un voyage de 1000 ans. J'habite une guerre de 300 ans. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson sanglot. C'est le souffle des ancêtres. Ne sont jamais partis. Ils sont dans l'ombre qui s'éclaire. Ils sont dans l'ombre qui s'épaissit. Les morts ne sont pas sous la terre. Ils sont dans l'arbre qui frémit. Ils sont dans le bois qui gémit. Ils sont dans l'eau qui coule. Ils sont dans l'eau qui dort. Ils sont dans la case. Ils sont dans la foule. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson sanglot. C'est le souffle des ancêtres qui ne sont pas partis, qui ne sont pas morts. Ceux qui sont morts ne sont jamais partis. Ils sont dans le sein de la femme. Ils sont dans l'enfant qui vagit. Ils sont dans le tisson qui s'enflamme. Ils sont dans le feu qui s'éteint. Ils sont dans l'herbe qui pleure. Ils sont dans le rocher qui geint. Ils sont dans la forêt. Ils sont dans la demeure. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Afrique, j'ai gardé ta mémoire. Afrique, tu es en moi. Afrique, j'ai gardé ta mémoire. Tu es en moi.
sommet de son ascension, la joie grève comme un nuage. Les chants ne s'arrêtent pas. Maintenant, il roule, inquiet, par les vallées de la peur, les tunnels de l'angoisse et les feux de l'enfer. Et on se met à tirer par la queue, le diable le plus proche, jusqu'à ce que la peur s'abolisse dans les fines sablures du rêve. Ah, et l'on chante comme dans un rêve. Et l'on boit comme dans un rêve. Et l'on chante, et l'on boit, et l'on chante, et l'on boit comme dans un rêve. Ah. Afrique, j'ai gardé ta mémoire. Afrique, tu es en moi, comme l'écharde dans la blessure. J'entends dans le calme monter les malédictions enchaînées, les hoquetements des mourants, le bruitin qu'on jette à la mer, les abois d'une femme angésine, les raclements d'ongles cherchant les gorges, les réclamements de fouet, les farfouillis de vermine parmi mes lassitudes. Que de sang dans ma mémoire. Que de sang dans ma mémoire. Ma mémoire à sa ceinture de cadavres. Désastre. Parlez-moi du désastre. Parlez-moi. Oh, Papa Dambala. Oh, Papa Dambala. Papa Dambala, Dambala. Gardez pitié touillé. Papa Dambala, Dambala, ouvrez pour garder. Oh, Papa Dambala. Oh, Papa Dambala. Papa Dambala. L'homme insulte, l'homme torture. On pouvait, à n'importe quel moment, le saisir, le rouer de coups, le tuer, parfaitement le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à ne présenter à personne. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que les pulsations de l'humanité s'arrêtaient aux portes de la négrerie, que nous sommes fumiers ambulants,
hideusement prometteur de canne tendre et de coton soyeux. Et l'on nous marquait au fer rouge. Et nous dormions dans nos excréments. Et on nous vendait sur la place. Et l'homme de drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtaient moins cher que nous. Et ce pays, calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Je déclare mes crimes et qu'il n'y a rien à dire pour ma défense. J'ai assassiné Dieu de mes gestes, de mes paroles, de mes chansons obscènes. J'ai lassé la patience des missionnaires, insulté les bienfaiteurs de l'humanité. L'étendue de ma perversité me confond. Et voici ceux qui ne se consolent point de n'être faits à la ressemblance de Dieu. Ceux qui considèrent que l'on est nègre, comme commis de seconde classe, en attendant mieux, et avec possibilité de monter plus haut. Ceux qui battent la chamade devant soi-même. Ceux qui disent, voyez, je sais faire des courbettes comme vous. En somme, je ne suis pas différent de vous. Ne faites pas attention à ma peau noire. C'est le soleil qui l'a brûlée. Les mains sur la table. Le pain ne se coupe pas, le pain se rompt. Un os se mange avec mesure et discrétion. Car un estomac doit être sociable. Et pour tout estomac sociable, il faut se passer de « Oh !» Une fourchette n'est pas un cure-dent. Tenez-vous droit. Un nez bien élevé ne balaye pas l'assiette. Taisez-vous! Vous ai-je déjà dit qu'il fallait parler français? Français de France, français du français, français, français. Je me sens ridicule dans leur salon, dans leur smoking. Je me sens ridicule dans leur manière, dans leurs courbettes. Je me sens ridicule avec tous les théories qu'ils assaisonnent
au goût de leurs passions et de leurs besoins. Je me sens ridicule, complice, souteneur, égorgeur. Les mains effroyablement rouges de sang de leur civilisation. Oh, oh. La civilisation. Au nom de la civilisation. Et je dis civilisation et colonisation. Et je dis de la colonisation à la civilisation. La distance est infinie. Et de toutes les expéditions coloniales accumulées, de toutes les statuts coloniaux élaborés, de toutes les circulaires ministériels expédiés, on ne saurait réussir à extirper une seule valeur humaine. Une civilisation qui s'avère incapable de résoudre ses problèmes de fonctionnement est une civilisation décadente. Une civilisation qui ferme les yeux sur ses problèmes les plus cruciaux est une civilisation atteinte. Une civilisation qui ruse avec ses principes est une civilisation moribonde. La malédiction la plus en cette matière est d'être la dupe de bonne foi d'une hypocrisie collective, habile à mal poser les problèmes pour légitimer les odieuses solutions qu'elle apporte. Qui et quels nous sommes? Admirable question. Qui et quels nous sommes? Ceux qui n'ont connu de voyage que de déracinement. Ceux qui se sont assouplis aux agenouillements. Ceux qu'on domestica et christianisa. Ceux qu'on inocula d'abatardissement. Tam-tam de main vide. Tam-tam, inane de plaies sonores. Tam-tam, burlex de trahison tapide. Mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre. Au beau du petit matin, les Antilles grêlées de petites véroles, les Antilles dynamitées d'alcool, les Antilles échouées dans la boue de cette bain, dans la poussière de cette ville sinistrement échouée. Au beau du petit matin, dans cette ville inerte, cette poule criarde, si étonnamment passée à côté de son cri, comme cette ville à côté de son vrai cri, le seul qu'on eût voulu entendre crier, parce qu'on le sent si à lui seul.
Au bout du petit matin, cette foule qui ne sait pas faire foule. Cette foule, à côté de son cri de faim, de misère, de révolte, de haine, cette foule si étonnamment bavarde et muette. Je suis dépouillé de tous mes pouvoirs. Chaque jour, plus lâche, plus stérile, moins profond, plus séparé de lui-même, moins immédiat avec lui-même, avec soi-même. Et la nature ne m'écoute plus. Le ciel se fout de moi. Et Dieu, que fait-il, Dieu? Il continue à jouer les grands absents. Et au plus bas de la fosse, c'est là que nous crions à la lumière et au soleil. Et si nous voulons remonter, voyez comment s'impose à nous les pieds qui s'arc-boutent, les dents qui se serrent, la tête froide. C'est pour cela qu'il nous faut plus de travail, plus de foi, plus d'enthousiasme, un pas, un autre pas, tenir gagné chaque pas. L'Europe nous a pendant des siècles gavés de mensonges et gonflés de pestilence. Il n'est point vrai que nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde. Mais l'œuvre de l'homme vient seulement de commencer, et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction immobilisée au coin de sa ferveur. Et aucune race ne possède le monopole de la beauté, de l'intelligence, de la force. Il est place pour tous au rendez-vous de la conquête. Et nous savons maintenant que le soleil tourne autour de notre terre, éclairant la parcelle qu'a fixée notre volonté seule, et que toute étoile chute de ciel en terre à notre commandement sans limite. Encore une objection. Ô lumière amicale, ô fraîche source de la lumière,
Non. Je ne suis pas comme vous. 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 Moi, je mais de grâce, je n'ai pas le droit de me réduire à ce petit rien qui tremble aux quatre doigts au-dessus de la ligne. Moi, âme de si bouleverser la création, que je me comprenne entre longitude et latitude, je n'ai pas le droit de me réduire à ce petit rien. Et voici le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme. Mais le faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ce que je veux, c'est pour la soif universelle, pour la faim universelle. Ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Elle plonge dans la chair rouge du sol, elle plonge dans la chair ardente du ciel. Je force la membrane vitelline qui me sépare de moi-même, je force les grandes eaux qui me ceinturent de sang. C'est moi, rien que moi, qui arrête ma place sur le dernier train de la dernière vague, du dernier raz-de-marée. Je te livre ma conscience et son rythme de chair. Enroule trois vents autour de ma nouvelle croissance. À moi mes danses, à moi mes danses de mauvais nègres. Oh. À moi mes danses brise-carton, mes danses sans prison. Qu'il est bon et légitime d'être. Qu'il est bon et légitime d'être. Ouais. Nous autres, nous n'acceptons plus. Et ça vous étonne. Ça vous étonne. Nous n'acceptons plus. C'est fini. Fini!
opprimé, spolié. Rien que de la viande, rien qu'à vendre sur le marché. Nous n'acceptons plus, c'est fini, c'est fini. Accommodez-vous de moi, moi je ne m'accommode pas de vous. Accommodez-vous de moi, moi je ne m'accommode pas de vous. Mais qui tourne ma voix? Me fourrant dans la gorge, 1000 cours de bambou, 1000 pieux d'oursin. C'est toi? C'est toi? C'est toi? C'est toi, sale haine? C'est toi? 100 ans de ma patience, juste à ne pas mourir.